أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. O maremu aradu dambe tirinkandana, o ra xa su kun ke wate xaro tirinkandi moxo sire. Gelera ma xa tago dirana dambe fanka kilon kama 92.6. Inshallah, o ma so xala moxo be, sunxasun ke noxondi kota su na wutu 15 heures kati 16 heures 30 ŋa. Tafsir diranti go maxa, inshallah. Sere be o xoten xarana, o maxa Almam So Sumare, inshallah. Sere be a wuren kono kene o xaramo Asak Tidiane Haydara, inshallah. Ke wati, ke baran kama. O na ti, xote xarana Almam So Sumare, bismillah baran kama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم، أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. O Alla tigana, Alla tigen dangen palle, o do Alla faren da sallallahu alayhi wa sallam. O do Alla faren sahabanu da radiyallahu anhum, o do ŋa usarnun dangani, o do ŋa xaramoxonu da, o do ŋa silaminun karahurun da, o do ŋa silaminun watunton dangani, o do ŋa taxanun dangani, a do taranu gunde xaru leminun do xirisu, marandanu a do marandi honu. Ken dangiyen palle lenki talata. Sonko mo naxati a ro tan jate lenki kira, aywa, tummu. Sinen kasu karagandi 2020. Tafsiru surati Nisa, daru o sigi aya ŋa 75, lenki o gilli aya 76. Lenki o gilli aya 76. Allah subhanahu wa ta'ala dali munafiqunun xibaren noxondi. A ti, ولو أنا, Alla ti o ku ga ɲi, كتبنا عليهم, o ga ra a wajabindi munafiqunu ku kamma ma kafirunu ku kamma, أن اقتلوا أنفسكم, nanti a ga na xa du kari. Alla ti ga ɲi ganda ken farla i kamma. أو اخرجوا من دياركم, ma a ga na mbaw a xa kanun noxondi, ma ga na me bagandi me kanun noxondi, i ga ɲi gandi i ɲamar ti ke ŋa na ken farla i kamma. ما فعلوه, i ma ɲi ken ko ɲaana de, إلا قليل منهم, ganta jama tugunnu, jama buccinni, ke ɲa a ɲaana. Ke ni nema yi de. Alla ga da ke ɲa Mahamudu ummatun dangani. Bani Israila kon ko ɲi, i ga na junubun dabari, ken da ni tubun tadi. I kun tubun de mani hayi na du kari. Bani Israila ko, Alla ga da hibi wari kun kamma, ken ni a ga na junubun gollen dabari, a ga na me karne. Ke ya ɲi na xa tubun ŋa. Ke ta kubinu ga da karne ɲa, a di ga da kubinu kari, Alla na paxa su ko mantamma. Ken karindi moxo, aywa, Alla xo na ken ko o ra Qur'an noxondi. Ganta hari tona wunu ga tini, karinde ke ra wa ɲaana, xa na ro, aywa, kompen noxondi, biton noxondi, ho keta, ho ka hanga maxa. Keta, i be ka hanga ne gemi be. I be sate ngana to gadi, donc ken na kar. Yo keta an ho karni, kati i gar nan ka kar. Bani Israila ko ɲi kunduni. Alla da ken xota ŋuri bakka faren motonun kamma sallallahu alayhi wa sallama, o ku ga na tuubi, o ga na goli buren dabari, o na tuubi kati Alla yi, tammun ta serini, bunen ta serini. An tuubu ŋa na siro, Alla nan tuubu laga. Adamaren me lawa ɲi nan da junubu go dabari gundon noxondi, ken nan do Alla naxa. Aywa, ken palle an ga na ri nimisi junubu ke, an na tuubi kati Alla yi, tawbatan nasuha, tuubu noxo kulle, na yi sere ma be ga sera, bo ken biren ŋa Alla na an tuubu laga, an ne le toxo su ture noxondi. Ken ma ɲi Bani Israila kun kun maxa. Bani Israila kun kun na junubu ɲa, a xa na me karni. Ken me karni ken ɲa a xa tuubu ŋa. Ken ni xota, Alla ga na ken muru bakka Mahamudu mutun kam. Alla ga ti Yahudinu ku xibaarun ma, munafiqinu ku xibaarun noxondi. I ga ɲi ganda ken me wajibindi kun xa kamma nanti i nu du kari. Parce que ya ga ra golli bure be dabari na faren kuta. Ewa, i du me, i du karle ɲan xawa. I ga ɲi ganda wajibindi kamma, i ga na wajibindi Bani Israila kun kamma mo bonanti, i ni du kari. Wena me gani me kanu noxondi. Hari ken i xandun xota wondi, kafira wondi, mana fa wondi tabura, ma fa'aluhu, i ma ɲi ken gollen xa ɲaana illa qalilun minhum, ganta jama tugunnu, ku ɲa ni a dabarini, xa ko tugu, ku ɲa ni balla. Hakki, aywa, i xandun xotaxu, a di yarintaxu, n caba gudan. Yo, ken bire Alla do noye ɲa Mahamudu ummatunu dangani, o ku ga na junubun dabari, o nan tuubi, tuubi noxudun xulle, o tuubun nan surani, tuubu xalasinte ŋa, ken bire ŋa na i tammu ma sedi, bunnu ma sedi, ewa, an da dabari gundu a noxon da dan kita hiten ke ŋa, ken bire ŋa Alla nan cuturi, gili tuubi ke ga na suran maxa duna noxondi, harale xa man kota ŋa Alla nan cuturi. A ku xandun xota kun cagu dangani, a ti hari ga na wajibindi kamma nanti ni du kari. O wena me be ga ni me kanu noxo i ga ra ken ŋa ra Bani Israila kun kamma nan xaso. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ganna i ma ɲi ken ɲaana ganta jama tugunnu. Ou bien ma fa'aluhu, ho ma ɲi ken golle ɲaana, illa qalilun minhum, ganta jama tugunnu, ku ɲa ɲa dabarini, jaman ko ten ke ma ɲi duwe. Naam. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. ولو أنهم, Alla ti soro ku ga li ga ɲa, a na do koy, munafiqinu ku, ma Yahudiyanu ku, i ga li ga ɲa. فعلوا ما, i ga ɲi ganda ho ɲa, يوعظون به, i ga waju ti ke be, Alla ga di waju ti ke be, i ga ɲi ganda ken ko deberi. لكان خيرا لهم, ken ɲi ɲaana i dangani xeeriya, وأشد تثبيتا, ken ɲi ɲaana a ga n xotonta i dangani sabati i diinan noxondi. Ganna a ga na ɲi, aywa, Alla ga di waju ti ke be, aywa, nanti i ni du kari, bana Alla ga di waju ti ke ɲi, i ga ɲi gande ken debari, ganna ken ɲa ni dangani xeeriya, duna noxondi, i wura ni taxunga ken noxondi, aywa, a wa ɲa saba ga ni i jiribon kana ken ɲa mpa, وأشد تثبيتا, ken nan xotonta, aywa, gelli sabatiya i diinan di, awa, a wa sabatini i sondomun xa noxondi, i diina na diina kulley, diina xalasinte. Non. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما. وإذا, Alla ti ken biren ŋa, i ga na ɲi ga ŋa, i ga nda ho ɲi ga waju ti ke be. لكان خيرا لهم, ken ɲa ni dangani xeeriya, وأشد تثبيتا, ken ɲa na xote i dangani sabati i diinan noxondi. وإذا, ken biren ŋa Alla ti لآتيناهم, mi kiɲinde ɲa na ku soroyi, من لدنا, na giri i ke Alla noxon ŋa, أجرا, musoyi, muso ke be, عظيما, muso ke be xoore gani. A ga na ɲi, i ga waju ti ke, i ga ɲamari ti ke be, i ga waju ti ke be, i ga ɲi ganda ken pe deberi, ken ɲa ni dangani xeeriya, a ɲa ni dangani xote sabati diinan noxondi, Alla ti muso kinniya tugaro, i ke Alla noxon ŋa tugaro ke be a xoore gani. Xa, biran be i ga ma ken deberi, i xa kume, Alla xa xeeri. Ma Alla xeeri ŋa, na. Ha? Ok. Eywa, ok. C'est kafiraxu. Eywa, ti taxutunu ŋa, xenparandanŋe nta hinu ŋa, a do jibtunu ŋa, bo kundu kortenu ŋa. Ken ɲa xusa min i sondomun noxondi, nan xoto Alla ɲamar kafinu. I kara ken kamma, aw haranda ke lenki Yahudi, Yahudi. Amma kisi Yahudi yaxu. Yahudi yaxu maɲa. Yahudi ya maɲa, Yahudi yaxu maɲa. Sere bononto. Naam. ولهديناهم صراطا مستقيما. Alla ti ga ɲi ganda ke su de, i ni ke su a ɲa ni dangani. وإذا لآتيناهم, ni kunnu, من لدنا, i ke Alla noxon ŋa, أجرا عظيما, musoyi, muso ke be xoore gani. ولهديناهم, Alla ti o ɲi kandana, صراطا, kille kamma, kille ke be, مستقيما, a telenŋonte gani. Ken diinan kille ŋa, a do tawhidin kille. I ga ɲi Alla ɲamaranta hinu ŋa, Alla ti ɲi walla ke killu kulla kamma. Xa biranbe i ga bara, i da sankuntaxu ɲa sugandi, i da kafiraxu ɲa sugandi, i da munafaxu ɲa sugandi, Alla ga di toxo yimme maxa dagana, i ga na kara, ken bire i na ro i mben. Ken Alla ti ke mi toro de, a yi mi toɲa. Xa a kite ti i me di, بما قدمت أيديهم, i me kite na kebe golli na wali kan. Ken alxaman kota sere su ga di. An ga da ho kita, alxama, an da giri ke duna no. An da giri ke duna no. Na. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah karim. Dimma be, aywa, Allah subhanahu wa ta'ala, a ga da kafirinu xibaren ko, aywa, a da munafiqinu ŋa, a di i xibaren ŋa, a da ko. Sasa, a warini mumininu xa, fare ɲamari xanne lege, sere be ga na fare ɲamari xanne laga na habe ganda ke duna noxondi. Ma sere be ga na faren soxi, aywa, tuwara be ga ndangani ke duna noxondi, digaame ma kiɲe qiyaman ke ŋa. Allah harin ŋo xanundi kati fare, sallallahu alaihi wasallam, fare ɲamari xanne lege. Na fare ɲamari xanne lege. ومن يطع الله, a ti sere be ga na Allah batu, an ga da Allah ɲamari xanne laga i farlanta hinun noxondi, i ɲamarta hinun noxondi, i kabanta hinun noxondi. والرسول, an da Allah faren xa nda sefen do golle ŋa ro faren batten ŋa, amma wari faren kane, an toxo faren palle. Faren ga da an ɲamarti fofo an da sokkoɲa ken noxondi, faren ga da an kaba fofo an da ken cu toxono, a kundon da bange, a humise, a da a ho fore. Sere be ga na Allah bati farlandi na golle ŋa ro faren batten ŋa sunna noxondi, فأولئك, Allah ti kuman kuto dunkonu. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ومن يطع الله, sere be ga na Allah batu, i farlan noxondi. الطاعة, a ga na ko nanti batiye, ken meni موافقة الأمر, na hinga mallemma, تركا للمنهي وفعلا للمأمور. Allah ga da ɲamarti hinu beno nan sokko ɲa kun noxondi, a ga da an kaba ku beno na kun toxono ken xili na te batiye. والرسول, sere be ga da Allah faren ŋa, an ga da bati sunnan noxondi. Faren ga da ɲamarti hibe, a ga da an kaba hibe. Ma hibe ga ɲa con noxondi a ga kuru, a ga da sabatindi. مع الذين, a ti ken kama, a wa kappaye muɲe. أنعم الله عليهم, Allah ga nemandi ku benu kamma. Allah nemandi konu kamma, jamu na ga tell ma jamu kare. A hari kuɲa konu kore tum sasa. Hana مع النبيين, kahin annabi ɲimmo ŋa. An ga tu Allah nema, nema nin hillo. نعمة الله نعمتان، نعمة العامة ونعمة الخاصة. Allah nema hillo ni, nema logonte, kinga tige fonu su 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 kamma, nema xere xerente, yo, kenke, ke na, a to muminu bane ko te kamma. نعمة العامة, mumini ŋa kendi, kafiri ŋa kendi, sere sire ŋa kendi, sere bure ŋa kendi, telengunte ŋa kendi, goli burɲa ŋa na kendi, fasiki ŋa kendi, a su su komante ken noxondi. Xa نعمة الخاصة, ke نعمة الدين, na dina, dina kullu kullu ke, اهدنا الصراط المستقيم, ken kidi telengunte, Allah nange mundi ken sababa ŋa ken ni nemayi, ken ni nema khassa, Allah da ken kini mumini ni, kumini ga duni Allah dangani komo gan ka hunga, ado merenga, ado tagandenga, wala tumbiren Allah na silamaxu ke dina senne, tawhidi ke do aqida ke telengunte, Allah na kunya gumani ken killan. Ken bire kunga kappa annabi ɲimmu ŋa, annabi ɲimmu a do xifaru, an ga kappi. Hilandi, والصديقين. هكذا؟ Groupe hilandi, an ga kappa kunku. الصديق, tonŋunto. Donc, الصديق, ken ni mufrad. Siddiqina, ken ni tonŋunto ni, الصديق, ken ni tonŋunte. Siddiq, tonŋunte ni koyi, هو الذي صدق بالحق, ken ni sere be ga ra tonŋun tonŋuntaaxu. Tonŋu ɲeni, an ga saxa yi. An ga ti sere go no woni, a wa tonti ko ke, ke ni tonŋu ɲi, xa na i yaaxen tonŋu, i yaaxen ta bakka tonŋu ke. Ken pe de. Donc, الصديق هو الذي صدق بالحق, ken ni sere di ga tonŋu xa tonŋuntaxu. Ko Abubakar Siddiq na tuguti tonŋunto, annabi ɲimmu do xefaru nangiyen palle, tonŋunte susu ga duna noxondi, a su immanke ni Abubakar Siddiq ya, رضي الله عنا وعنه. Donc, farenŋu motun kusu ko mante, ewa, i ho teleŋonte, ewa, i su fasaŋonte, tonŋun karanŋa, ewa, ken Abubakar Siddiq. Donc, ke bire ŋa, Alla ti, sere be ga na Alla bati farlandi, ewa, a na sefendo golle ŋa ro Alla faren batte ŋa, صلى الله عليه وسلم, an ga kappa ku groupe nu kunduwa, alkiyama ko. والشهداء, a do seedan kallanu, seedan kallanu. Kunu ga kara jihadu noxondi. Seedan kallanu, i xa nonen gabe ɲi. Sere be, an ga kara jihadu ndi, seedan kallanu ɲi. Sere be, an ga to yole, jiɲe noxondi, an ga to jiɲe noxondi, marama an ga kallana ni silami na. N kara jini nta salli ken bere. Yo, ken bire ŋa seedan kallana, nan toxo jin noxondi silami ɲaana ŋa. An ga sallini silami timmante ɲaana ŋa. A kaman kani seedan kallana ɲa. Yaxare ŋa na toxo jalan noxondi, seedan kallana ɲaani, noxodu ŋa te ŋa na sere be daga, an ga fati, seedan kallana ɲaani, ma sere be, itte ɲan xenandi, ma konpe xenandi, xotte ge ɲan xenandi, an xosa toxoy, wala ke kusu komante ni seedan kallana ɲa. A ti sere be ga na ɲi, an ga na Alla bati farlandi, an da golle no sofe ŋa ro Alla faren batte ŋa صلى الله عليه وسلم, an ga kappa ku jamo kunduwa, alkiyama kota. Ken ni والشهداء. والصالحين, a do sere siru. A do sere siru. Sere siru, i xa taxandiranu ɲeni. Salihu ŋa no, muslihu ŋa no, fasidu ŋa no, mufsidu ŋa no. Sere sire, sere sire ni, sere kebe, a ra Alla haqun cigindi, na Alla tiga honun pakken cigindi. A ra Alla gaccen tanga, a ra tiga honun gaccen tanga, ken xilli sere sire. Salihu. Muslihu, ken ni sirondindaana. Ay me siro, a sage xadi, a ra sere tana sirondi do du batten ŋa. Ken xa darajen ŋa salihun kamma. Salihun ni ay me xoni tora sunta kene sere, xa ma sere xa deberi xo i me moxo. Nxa muslihu, ay me sire ɲeni, a sage xadi, a ra sere tana jikkundi na sirondi, kayin i do. Kun ga baraji be kitta, duna noxondi, a wali xamen ko degana ga degara be, sere be ga na toŋondi ti Alla ya, na golli no sofe ŋa ro Alla faren batte ŋa صلى الله عليه وسلم, alxamen kota kusuru ga na ga dingira be, an xa telle ken dingira. الصالحين. Ken bire ŋa a do sere su. وحسن أولئك رفيقا. A ti kusoro kundu, kun ciro tarallemay. Sere be ga nta sirono, na tarallemma muru, annabi ɲimmun tarallemmaxu, an na ken muru. Xefarun tarallemmaxu, an na ken muru. Aywa, a do tonŋunto. Sere benu ga na tonŋu konŋano ŋa, duna noxondi, i wa tonŋuntu, i wa tonŋu mulla, i wa tokindo tonŋu ŋa. Sere go no woni, a ke la tonŋu kono soronda, ko soro ŋa na tonŋu kono da, a nta duna. Ken pede, an ga tonŋu kono soronda, soron ga na tonŋu kono da, fo an kan dunge ke ŋa, ke ni tonŋunte. Xa an ke la tonŋu kono soronda, mais soro ŋa na tonŋu kono ke la, a nta dunge, ken ni xantu xoten. No, ma ko tono ko hiri suwalen kete a kamandi. An na tonŋu ko soronda, soron ko gana tonŋu ko nanda, kimbere an na tonŋu kera. Kimbere nga an tara lemmo na shedan kallano ŋa, a do sere siru, salihin, a do sere siru. Sere be gana ku jamo na gati, an gana ko sugandi, aywa dura tara lemmay, duna noxondi, alxaman kotanga, kunga daga noxo be, aywa Allah subhanahu wa ta'ala, aywa a wanka dengene nongani. A ti tarallemman siro, hi be ga ɲa annabi ɲimmun do xefaru, a do sere tonŋunto, a do shedan kallano, a do sere siru, kuwa tarallemmo noxun na juru. Kayin Allah fari sallallahu alaihi wasallam, kota yogo, sahaba yogo ɲino, sahaba ke, tellement que faren xamen ga huma a yonkin noxondi. Sahaba ke gana eri bana ɲa gama faren ŋari, a wa ŋa ro kaso ɲi. A kumana a xusire bigara sino tammiya sumu. Kota yogo, a ri kata Allah farenŋa sallallahu alaihi wasallam, a wa A hamminten ni, a xumanten ni. Fare ti xurjin. A ti karsa felena, a ti manna. A ti fare, a ti 24 heures noxondi ŋa ma ŋari nto yine. Ŋa ma ŋari nto yine. Mais a ti fare hibe hammi hagari laga, comme duna ken noxondi, o do Alla ga ro no bogu bakka me. Kotu su lawa dina ŋari, 24 heures ke noxondi la re ta tamu, ŋa ŋalla, ŋa laga hiyana. Kan paxa simme, yeli Alla ga na a ɲa fatindin kaane, min ke ga na fati an ken kaane, alxiyaman kota n ke da ken taxa me wala. Ke hammin payindi ko, duna ke noxondi la ŋalla, xa kalle ŋa na alxiyaman kota lan taxa ŋalla. Wala kimbire ŋa, yugonti, aya kis, yan ka sawon pay ke yimme. Alla ko sati, ومن يطع الله والرسول, ayi, duna noxondi se su ga soxo Alla ya. An ga da gollin sofi ŋa ro faren batte ŋa ke duna noxondi. Awa hari alxiyaman kota مع الذين أنعم الله عليهم, an ka pakoy. Alla ga nema dini kubinu kamma, kinga shaidan kalla ke annabi ɲimmu, aro tongunto, aro shaidan kallano, aro sere siru. An ka pakungur tunga alxiyaman kota. Alla wasa ay ke yan kandi, na sahaba ke, na kidun ta kondi. Ken palle, termen ka juwa kamma, awa, o sere be ga ra sino tammi xaso ŋa. Yugonti aya ke yan ka sababun pay, ke kundo. Na. وحسن أولئك رفيقا. A ti taralle mansiro, hunu ga ɲa ku kundu taralle muni. وحسن أولئك, kuma kuto dun konu kusiro, رفيقا, taralle may. I be ga taralle ma murnu, ken ken ko. Voilà. An ga na kun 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 noxondi, Alla do en kama alxaman kota ŋa, an ga kisima. An ga na kapiya, alxaman kota gurku ŋa batu. Duna noxondi, an i jikkunu ɲa wutu. Annabi ɲimmun jikkunu, an ni xara, an ni tu, an nan golli tiya. Tongunton jikkunu, an ni xara, an ni tu, an nan golli tiya. Shaidan kallanun jikkunu, an ni xara, an ni tu, an nan golli tiya. Sere sirun jikkunu, an ni xara, an ni tu, an nan golli tiya. Duna noxo nan ga na golli ti jikkunu ko alxaman kota, Alla nan ka i gurku. Alla nan ka i gurku. Na. ذلك الفضل من الله. ذلك الفضل. A ti annabi ɲimmu ko taralle maxu, a ro tonŋunton do seedan kallan do sere suru, na kun jikkunu muru nan toxo i di batten ŋa. ذلك الفضل. Nan kiya taralle ma alxaman kota ŋa, ken fasanŋuntaxu ŋa, من الله, nan ki Alla noxu ŋa. Ewa, ken biren ŋa, hadamaren be ga da fasanŋuntaxu su kita, ke duna noxon di, a ga ma ɲa ku jamu kundu na ga ti jikkunu ŋa, amma ho kita. Sere lawa ɲi masalan, jagunda na ɲaana ŋa. Ewa, an da 100000, an da ke lo, yo ke noxon di, an daga tono ti miliyari ŋa. Wala an ga na ken ko wara sa tirindi, a ken maxa ya ga da fasanŋuntaxu xoore ɲa kita. I ro ti i na goro kulle ŋa 100000, i tono ti miliyari ŋa. A ti ayi. Wala. Ken biren ŋa sere be ga na annabi ɲimmu ku taralle maxu, ewa, a ri jikkunu, a ro sere suru, seedan kallano ku, wala, ken biren ŋa ken ga ma ɲi na taxen kita, taxe be xoore ga ni Alla noxu ŋa. Ma gella ŋa na tono tu duna jagundu ho a yere kundu, ku jikkunu ga ma kitandi, an perdi. Nabure ken ga nan toxo, ku be an kalla kara, an na nabure ke toxo. Be na kara nabure ke toxo. Na. وكفى بالله عليما. Ewa, وكفى بالله, awa seti Alla yi, عليما, tuwaana yi. Wala Alla ni tuwaana ŋa, awa tege kome kamma, an sofo, a da an gullu. Alla wi su komanten tu de, gundon do bangen wa ngara fofo na, Alla ko ɲotu. Anta mo Alla. Na. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. Ke aya kundu xa yan ka sababu ŋa ni kebe. Ewa, nanti Ibn Abbas da ko nanti Abdurrahman bin Awfi, ewa, a di kappalle ma yogo kotonu, kota yogo i ri Alla faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. I ti Alla faaren da ŋa ni sallallahu alayhi wa sallama, ya Nabi Allah, ya Alla nabi ɲimme. O ku kundu o ni torontaxundi. Dimma kebe o ga ni hilla kappaxundi. O ga ni hilla kappaxundi waxati be, dorontaxu ɲi maxa, sigira ɲi maxa. Mais kuma o ɲan palle na ɲa silaminu ŋa no ga yille loxene xati. I kahiri manu, i da dorontaxun kita, i da sigiran kita. O lor ke ɲan palle na ɲa silaminu ŋa, hon xawa nan kahi dorontaxu ŋa, a di sigira ŋa. Xay kullu xali silamaxu noxon dani, loxon to, loxoyen ga di kita. Ken mana ni mani yaxa butuwa, Ko sasa kahirinu ku logono, faren na killen kini i na kahirinu ku gaja. I na kahirinu ku gaja. Allah faren ti ay. A ti hina, gajaŋe ŋa kane, ka wa kota beri linki. A ka ti makini Allah di ke ɲa warti sabare ɲi, ewa, a do i na yampa. Yampaye, a do sabari, a do noxaxu, a do muɲi. Wala hina, Allah di i ɲamarti ke ɲa. Allah di i ɲamarti ke ɲa. Allah ti, يا أيها الذين آمنوا, ya yemmu ku binu ga toŋoni ti Allah yi, خذوا حذركم. Xa da xa xatanganu laga. Xatanga ni mani ya tangado. Xatanga ni mana tangado. Xa da xa tangado nunga, xa da kella. Xa da tangado nunga. Tangado ni mani ya, mu'minunu, o no o du korosi, abada o kono na ro batiɲe go gajaŋa jiwre. I ga tu nanti i ga na hoho bangandi i ra wa o gajaŋa ti ken ŋa o se kontine na ken bangandina. Xa i ga tu nanti hoho i ga na bangandi i ra nta sembe kitana i no gajaŋa jiwre. Bi maana silamin o xangoto kita, o no o gajaŋe moŋa o ni itu. Kimbiranga o na pilanu tracé. O na pilanu ŋa o ni tracé. Pilanu tracé nden ni mani ya, gajamponu. Gajamponu. Ken ɲa ni lenki kota ke. O silaminu kahirinu ŋa i do hiri ke di sir, sir, sir. I da pila buro murtoy sembe karaŋa. I da pila buro murtoy gajaŋen karaŋa, gajampon karaŋa. I do nene, no nene, no nene, no nene, mi ga o kita, no o ɲa du dangani kittidu ho a do tadun koy. Tuwano ti sere hakilante ni kanka, sere be ga jate lagana kumbene kamma. Xa sere be ga tini daru dangi bane a ɲeme. An ken taxa jate lagana kumbene kamma, an ken ta baka problème. Awa silaminu pay ken problème. O ku, o jateregen na daru a kamma, xa o nta jatergana kumbene kamma. Kahirinu kun xa da, i kun ma daru ken ken dangi, i kun pa, un projet ta daru kamma. Gina di tuma simme daru a su, daru perdi be gari kita kumbene na kinga kepine kamma. Xa o ku silaminu kun himbe ga daru bane a ɲeme. Xa yala mene, on xa na kumbene préparer kamma ko, kembe ko kita. Mbere Allah nta mulla kemme go kita. A ti, خذوا حذركم, xa da xa tanganu laga tangadonu, xa na ga do korosi, xa konno ŋa. Xa giri, lenki kota ke, xa na gajaŋe ɲaxe muru, parce que Allah ga information ɲa kiniya, kene gajaŋe mani hina. Na hadi xa na muni gajaŋe pilani, xa giri gadi sasa, xa na gajaŋe pilani, xa na a yaxe muru. Gajaŋen pila, a do gajamponu, xa gida xa na kuɲa himu kati garni gajaŋen ŋa jabini xa kamma. خذوا حذركم, xa gida xa na xa tangarunŋa xa na kella. Xa n daga simme, xa na jate laga. Ken ɲa ni, tuwano ti a ta mare mun ni sikko. Sere gotte. Xa ken gutonta sere gotte ke. A do xawi. Honto ambay. I ti kun kamanu, i misalen na go ɲoxo sikki. Ɲoxo sikki, i bonte na li soxo siŋaŋa. I bugu jin noxondi na li soxo siŋaŋa. Ɲoxo sikki ya. Ɲexe bane ke, a ken gotteni. Xa bane ke an gotonta, ho gotte ke, xa bane ke n kenta tu yimme. A kenta tu. Kangano soro hilli gari. I ga yana ro xaren xannenŋa, yogo seri wara ɲoxo kuwa. Xa i dangi hila. I dangi, i sendaga tude kani. I rintonŋa, i na ɲoxo kutu. Ɲexe kebe, a ga ngotonta bane ke. A ken ti torkutte wulle sebindini. Koy tangano ɲe, ndugu serina lora muru, kati garni. A ken da lora muru, a mugu, kati tangano ku garni. Bon, sasa, tangano ku, ɲoxo ku ga saxa dingira be, ewa, i da tambangen kutu kane, xara xoren pay, tambangen pay. Hillo ke, kun toxo saxa, ewa, tambange ke do xara xore ke na. Ke be an gotonti suwa, a ken da lora muru. I gari, I da ku noxo hilli ni sakka, ewa, tanpanŋen do xare ke naxa. Bon, sere gotte ke, ke ɲixe gotte ke, xa ke mago toxo baane ke be ga mugu. A ti ko legere burun xani ke. Hara ga na ɲi xa ga ɲi i ga n goto, ewa, ko i kapallen baane ke, ken paxa ga mugu, bo desa ku ha gari, bo lorante i kumma, parce que desa, bonci dangi be ga no kita, i da ken cutu. Tanganu ku da ken cutu, i da ntaxa bak. A ra mani ɲa, co, a ri du wara cin noxondi. Ake a gotten ni, mais a ma gotten na baane ke a ba. A ri du wara jin noxondi. Ma daga simmani mene, tanganu ku ya ka diya jin. A xo si du kari. Ni du bimbindi jike ka bana ɲa xo ɲexe karante. I ko xa na ɲexe birante ɲe. A ga bimbindi jike kamma, i ga ra jalanu londi baane ta, i da ko sasage. Ken bire ni du kari, ni du ɲoxo hexe, hexe moxo. I da wutu i da segi. Kammun noxondi. Xa baane ke, pilasunta ke maxa, a ma kaane taxu, a ke i rey kundu ɲeyi, i da ke ŋutu, i da ro bugon noxondi. I da ken da. Bo ke be ga mugu, ke ɲa ni susu ho haqilanten ŋa. Ke baane be ga goto, nxa gote ke timmandini, i ri wara kamma, xa a xusi du kari. Wala gari du karta, i xusa dangi, parce que ku ma xo hexe ɲeni, i ku ba dun ta hexe, i habina ɲexe xayi ɲe. A gote ke haxe sabuwa na abu, na kisire. Xa tononti, o ku silamunu lenki, o na xo ku ɲoxo sikkiya. Kayirunu ko hayi, ɲexe hana ke, ke be ga gotte gani, ke be ga gotte ta bani ko. Kayirunu ko i ku na hinkane taxuna, xa ku silamunu kun taxuna ma hingana woro kamma waxati be. Woro tongiro na yaxin mo. Woro tongiri o na yaxin mo. Allah ta mulla kayna o kita, a ti, يا أيها الذين آمنوا, ya aqul ɲemu bunu ga tongo tallay, خذوا حذركم, xa na xa tangaro laga. Xa na koro sindoɲa, xa na jatiɲa, kati kayirunu ga ni xena xay, na yaxa moxo sironte he. Xa ma ken debar de. A, keme sembe gandi, an ga jalla mangara njuta, c'est fini. An pankan cuɲe. Bo ken bire ŋa, awa, Allah hay ken gongo ɲa xirnoy. يا أيها الذين آمنوا, ya aqu ɲogunu ga tongo tallay, خذوا حذركم, wa xa na xa tangadonu laga, xa gajamponu, a xa na xa du kurusi, xa na gajanŋe ɲaxe muru, xa na gajanŋe pilanga, xa na ken muru. Gella xa tunga xenqe, xa xonno ma xenqe. Gella xa tunga tampi, xa xonno ma tampi. Gelle hera ganta xa kun maxa, hera buru ɲana xa xonno maxa, katta xay. Xa giri, xa na a yaxe muru. Naam. فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. فانفروا, a ga su na n bogu, ثبات, a ga na n bogu baane, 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 kati gajaŋaranŋa. Ken moxo a ga na liga xa dangani. أو انفروا, ma xa na n bogu, a ga su na n wuru, kati gajaŋara ke, جميعا, groupe, groupe, jama, jama. Xa bogu moxo kati gajaŋaranŋa, Allah da ken ken toxo xa yinme suganden noxondi. A ga daga xa da xa na baane, baane bogu. Xa su na ga meni. A ga daga xa da xa su bogu deme debe ɲinme noxondi. Xa ken ŋa ɲaana, ken da ni a ga ra tangadonu, gajamponu, gajammoxo, xa na ken pilan xara nan duguta, xa xonnu ŋa na xa yi ti banŋe suwa, xa ga le i gemuni, xa yi ni gajamponu na a xa ma, xa na ken pilan toxo. وإن منكم لمن ليبطئن. A xa tun silaamunu ku jama, وإن منكم, sere wo ga xadi, لمن ليبطئن, kun ŋa soro kura ga na ni taxundi batte noxo na kura simbali. ليبطئن البطء, abu lele ni. Wo soro kura ga na ni yaxaru ni derandi, nanti mana ka jambara ni banta. وإن منكم لمن ليبطئن, soro ŋa a ga kundi, i ga jama yogonu bantana, nanti kunna mara ga jadaraŋa, ken pa munafiqunu ni. I na ri ni jalaxa ni jalaxa, ko jalaxandano ŋa xadi ko. Jalaxandano ŋa xadi. I na kura simbadi. Xa maxa daga de, xa na ga jadaraŋa nde, i tella xa kare nde, kundu, kundu, kundu. I na kusa, awa i kappa de muku jalaxa, i nta xa telle ga jalaxa. Kebe ya kura simbadiya, nanti maxa daga jalaxa. Ken ni munafiqunu i groupe ŋa. فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل، وإن أصابتكم مصيبة، masibo ga na xa tun silaminu kita. Gajallaranŋa. Munafiqun kunu ga manke, i ma da gajallaranŋa. Geli masibo ga na xa tun silaminu kita. Kahirunu ga da seren geben kiri a xadi. Aywa, kallen go xadi, u be da xa xoso. Kahirunu ɲa na ni de ɲa a xa kamma ken ni masibo. قال, ke munafiqina ti, قد أنعم الله علي, Alla da neema na ɲi n ke kamma, إذ لم أكن معهم شهيدا, dimma ke be ŋa ma ɲi kappiya, ŋa ma ɲi kahini, aywa, ŋa ma sere kahini, muminu ko a gajallaranŋa, ko na Alla bin ke a bagadi. Jaxin xa ga n daga, ni kalla, koy ga kara moxo be. Nda wata. Kumunu ga da soro ku jalaxa, i ga ma da gajallaranŋa. Kumunu ga daga masibu ga da kun kita. Kahirunu da seren geben karidi, ma i do xoso. Munafiqi ke diga ma ɲa ke kundu. قد أنعم الله علي, Alla da neema na ɲi n ke kamma, إذ, bire ke be لم أكن معهم شهيدا, ŋa ma ɲi kappiya, ŋa ma ɲi seede ɲa kahini mumunu ko gajallaranŋa. A ti ga men pay. أصابكم فضل ليقولن بينهم. أصابتكم فضل، ولئن أصابكم فضل. A ti geli fasanŋun ta xun ga na a xa tun silaminu kita, muminu kita gajallaranŋa. Alla da demande ɲa a xa da ŋa ni, xa da kahirun ku kari, xa da logo logo na buren xa kita, demande xa da xanima kita, xa da kahirun ki turu bonu ŋa, xa da iregiya. I na buru a xa da iregiya. Wala. ولئن أصابكم فضل من الله, ŋa n giri Alla noxun ŋa, ليقولن, munafiqi ke na men konu, i na ti, كأن لم تكن بينكم وبينه مودة, an na ti xo xanuye ma ɲi o ku do a kun do me naxa. Xo xanuye ma ɲi o ku do a kun silaminu do me naxa. O kun silaminu ɲa, o wa sallini, xo xa ga sallini moxo be, o wa sumunu, xo xa ga sumunu moxo be, a xa ga ro kita, do juro ɲa do kun banka, kantu ho kinnoy. I diga men pay ke, munafiqin. يا ليتني, munafiqi ke na ti yen ke na ta, كنت معهم, hari n ga ɲi n ga li kappa muminu ko gajallaranŋa. فأفوز, n xa na taqidere kite فوزا, taqi عظيما, taqi be xurigin. Ganna, i ga da xarima be kita, logo logo no be kita, na bure be kita, n xa na ho kita. I kunna tanni ke. Ken di sasa, Alla da fasanŋun ta kunya, aywa, muminu ɲa danga. I na na ta ken dingiranŋa, hari ga gani ga na gajallaranŋa, i na ho kita, muminu ga da ken be kita. Xa هيهات هيهات, ken ta hono na halare. Munafiqi, a ga jama suri, a na gana halare. A ken di an tere ɲa hayi. Munafiqi, a ken di an tere ɲa. An tere ŋa kara bita, a kappa ken gurkuyi. لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Wala kunna kulli. I nta ke jamari, i nta ke jamari. I nta do groupe suwa, i kunna di an tere bane. I wado, aywa, silaminu ŋa, silama kun toxo. Gelli na hagana silaminu kita. I wado kahirunu ŋa, ti i sondomu ŋa. Tusuru ga di gella gana ni, i gana na hakita. Kara be na hangira ta kini kappa, kini groupe. Ken ɲa ni Ahnaf bun Qais. A ken ɲi, a ga na Alla Qur'ana ke xarana, Ahnaf bun Qaisi, a wa simmene, a wa jaten dagana. Alla ga da groupe nu sikki be ko, kafirunu groupe, mumunu xarasinton groupe, aywa, a do munafiqunu groupe. A ni du hayi. Alla ga da kahirunu ku jikkunu benu ko, yala kun ŋa ba. A ni in jikkunu payi, a na kahirunu ku jikkunu ku xance, na ti ayi ke jikku kence. Ken bire Alla ga da mumunu xarasinton jikkunu benu ko, a na simme kun xa kamma, a ni i jikkun payi, a na ti, i ke mumunu xo makiɲe, mumunu xarasinton ku jikkunu. A ga na munafiqunu payi, a na ti ayi munafiqi xatiya. Ke ta ni koy, a ti ke ni sere sasa, sere be, a ra golli sere ɲa, a ra golli bure. A ma kuti du do buru, a ma sigi do buru xa. Sere ga na sigi do buru ta, a ma ɲa. An ga na kutan du do buru xa, a ma ɲa. Toujours mana do wara na xa ni. A ke ɲi do wala ke groupe wala groupe na xa tani. I ke kappa soroy, sere be mu, i da golli suru ɲa, i na na ta Alla nemandi. I da golli buru ɲa xadi, i na kanu Alla ga xaten xa. Wala, adamaren me, tuwaro ke fo an na ɲi ke groupe ke ndiya. Wala, an na ɲi bayna al-khawfi war-raja. An ga na simme nanti golli suru gono wa maxa, an na na ta Alla tenna. An na ke kanna na ta golli bure gono debari, an na kanu Alla ga xatana. Ken bire an ga na duɲa mumunu xarasinten ŋa ta, an ke maxan kisiya. An ga na duɲa munafiqi xarasinten xa ga, i be kahiri xarasinten ɲa ta golli sire ɲa na, farantina, c'est pas la peine, ko kun ga na kar ke ta ken tono. Ay. Toujours muminin ken na ɲi, aywa, bayna al-khawfi war-raja. Naam. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة. فليقاتل. Allah subhanahu wa ta'ala dimma kebe, al-musabbiqina, kunu ga seruku, wa jaraga, wa ni taxundi, nanti mara ga jadaranga. Allah ya falana kumbegu, wa ni sabte ga danke killen noxondi. Sasa, a harnu mu'minunga, a harnu kun kanundi, wa ga dange. Kunu ga taxu, i ga baratene gajaŋe ke, xa kuna kun toxo no de. فليقاتل, kembere Mahamud, a kunna gajaŋe ɲa في سبيل الله, Allah killen noxondi, xa na kunu gajaŋa. الذين, yemmu ku benu, يشرون الحياة الدنيا, i ga duna gagana, بالآخرة, ti laxara. يشرون، بمعنى يبيعون، يبيعون الحياة الفانية. Duna ke bire ɲamante kundu, i ga kiɲa gagana, ti laxara do ke bire dumante. Kun coro de, munafiqun, kafirunu, awa, gol gurɲangano, xara kuɲa gaja. Kebire nga, xana kafirunu, xani gajati kahanga, munafiqunu nga, xana kun gajati wajundena. Xani kun xana wajundena. ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يقاتل, a ti sere be ga na gaja, في سبيل الله, Alla killen noxondi. فيقتل, i wa ken kaban karini na to gaja zara ke noxondi. أو يغلب, ma ken kama ɲa wa ni nde ɲa i xonnen kamma. Ku hilli su a ga da ho su dabari. فسوف نؤتيه, Alla ti ku cinne, wani kini nde ɲa ken kamma nga أجرا. Musoy, muso kebe, عظيما, muso kebe xore gani. A ta ku me tere gaja zara nga. Kama kanu de. Xa daga, xa maxa décourager. Kunu ga da me jalaga, i ga ba tele gaja zara nga, xa kunnen daga de. Har ga na jama bucinna. Xa, nga garanti be wuta xada, nga tugari be wuta xada, Alla ga da kengo, i be ga na gaja, Alla killen di, i dan kari, ante da arjanna de. I ga na kari, an ga na kara, Alla kille kiyari, ante da arjanna de. Ube, an ke ɲa ni ndenya, kahirnun kamma, xaro kahirnun laga, xadi kitiru honu laga, Alla ti toujours a kamanta perdini. فسوف نؤتيه. Uccine sawa kinne ngana kun kamanu nga أجرا. Musoy, muso kebe, عظيما, muso kebe xore gani. Yono tuka gani. Alla ga ti kebe xore ni, ken xore ni. Naam. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. A ga ti فليقاتل في سبيل الله, nan gaja Alla killen noxondi. Digame kene kenya kamma. Xa gajaŋe ŋa na ɲa fo tana di, a ga ma ɲa Alla killen di, ken pati gajaŋe de. Xo gajaŋe be no ho ma duna noxondi kundu sasa. Lakin tu jihadi sunuku. Ku jihadi sunu da ke gajaŋe kundu. Yala, o na ke xilli Alla killen ɲa ba, o na ke xilli toɲoŋunde ɲa ba. O na digamen do hondi, o na ti kun xalle ken toɲoŋunde ɲa. Kun xalle ke, ken toɲoŋunde ɲa, duna tuwanu ŋa ken kebe di. Ken nanti kun xalle ken toɲoŋunde ɲa de. Wala, parce que a ti, فليقاتل في سبيل الله. Mina gaja Alla killen ɲa di de. Xay kun gajaŋe iman tere ɲa di. Nta gajaŋe ta Alla kille. I da jamanen toro, i da jamanen lemmun toro. Ken biren ŋa i ku, i ga gajaŋe su kundu sasa. Ken ni mena hanjiri, barna sabura, an ga tan ga do jihadun, an ga na do jihadun babun noxondi, a xore ni. An ga na jihadun shurtunun pay. An ga kawne seren gaja, do killu be no. I kuma kun po ho bane dabari. A ho bane dabari. Jihadun xa, shartunu meri, hana an na seren xiri, kati Alla killen ŋa. Gela kama ŋa na ganta dina noxondi. An da bara, an na lempo lagay, jijiya, ken ŋa ni sagallen ŋa, an na ken lagay. An da bara waxati be ni, ken biren ŋa an na kaca. Xa o ku jamaanu ku yere kundu silaamin jamaane. Madini silaamin jamaane ni. Keta i ku ŋa rini, i wa jamaane ŋa, i wa jamaane entrée ŋa, i wa jamaane économie ŋa, i wa jamaane lemmun karini, i me na han duron kamma, ken Alla ga ti kille kebe, i nta me da kille de, i ku ŋa jaŋa i me entrée ŋa kamma, ka i nta ga jaŋa Alla ken killen kamma de, Alla ga no kisi toora ŋa. وما لكم, Alla ti, manna axa kundaŋani, لا تقاتلون, axa ga nta gajaŋe ɲaana, في سبيل الله, Alla killen noxon di. I ga ti xa kunna ndu xanda gajaŋe daraŋa. Man axa ga nta telle gajaŋe ɲa Alla killen noxon di. والمستضعفين, a ti sero lanpunto ku benu, من الرجال, gelli gundi, والنساء, a do yaxarun di, والولدان, a do lentugunnu, ku ŋa Makka noxon di. Tasa, dimma kebe, Alla ga da gajaŋe ŋari kamma nanti n da gaja, n da gaja. Na tuti, hana hana, in gaja, Alla diinan daŋani, hillandi, in gaja, i mara lanpunto ku benu, i ga ra kun toxo Makka. I wa xaso benu ga Makka, i ga ra xaso benu ga Makka, lentugunu benu ga Makka. I ga daga na kun toxo, i wa Makkanko maxa, Makkanko ŋi torono, tora su fatama. Xa kun daga Madina, xa ra xa koren toxo. Senta ku daŋani, i ga da ferogono, nan daga Madina. I wa Makkanko maxa toɲaŋunden di, sasa xa giri xa na gajaŋe ɲa, gajaŋe ke ɲa na hinu hillera, hana, في سبيل الله, Alla kille. A hillandi, والمستضعفين, a do soro lanpunto benu ga xayri toxo Makka noxon di, xa na kun xa bugu, kahirunu maxa, xa na dagi bugu, kahirunu maxa. Ken Alla ga ti, a ga kurasi loniya, parce que adamarenme, sere go wodi, an ga na ɲa ga gajaŋa Alla killen noxon di. Xa ga na ɲi adamarenme ga n xota maxa, sumpu ga n xota maxa, xati ga n xota maxa, Alla wa duroxote tana deberini diina ke noxon di kahini, aywa, sumpu ke hinnon jemu na. Barni, i ga na ga gaja, Alla kille ke, aywa, Alla diina ke na ŋuri kamun noxon di. An ga na yille simmene xadi, an paba yi waxase, mangira yi waxase, ken pay Alla ke maxa, Makka, awa kahirunu maxa, Alla mungi maxa, aywa, xamanu yi maxa, xayxe ya kungi maxa, i wi torono, tora su fatama. An ga na butte mutu xayri, aywa, kuru na kun xa bugu, Alla ke maxa kahirunu kuma kun noxon di. Wala tumare ku hinu hilli, a ti xa na jihadu ɲa, xa na kurasi ŋutu. Hi hana Alla kille, hillandi, a xa mara lanpunto benu, a ga ra kun toxo kahirunu maxa, aywa, Makka noxon di, xa na kun xa gaja, xa na Makkankon gaja, xa ni bosi bakki maxa. Kino ma lakum, manna xa danŋani xa ga tabunu. لا تقاتلون, xa ga nta telle gajaŋe ɲa في سبيل الله, Alla killen noxon di. Hillandi, والمستضعفين, xa nda gajaŋe ɲa soro lanpunto, kan soro lanpunto, من الرجال, yugo so benu ga Makka, والنساء, i ga ra so benu ga Makka, والولدان, a do lentugunu buccun benu ga Makka noxon di, i ga konti i du tandini, an nan ken maŋa, ke ya toxo, Makkanko ma. Xa daga Makkanko gaja, xa i du tandini. الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Soro lanpunto no kono wa. الذين, yemmu ku benu, يقولون, yemmu ku benu ga tini, ربنا, ya o kama, أخرجنا, n kama an no bagandi, من هذه القرية, bakka ke debe kundu noxon di, ken ŋa ni Makka debe, الظالم أهلها, debe kebe dungonu ŋa ni toɲoŋundanu ŋa. Sere lanpunto ku, yugo xaso ku, a do yaxarin xaso ku, a do leminen tugunnu ku, ken bire ga Makka noxon di, i wi torono, toro su fatama, i duwawu ɲa hebe kundu. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. Kama an no bagandi, Makka da ke debe kundu noxon di. Debe kebe dungonu ŋa ni toɲoŋundanu ŋa, i do tora, toro su fatama. واجعل لنا من لدنك وليا. واجعل لنا, n kama, an na ɲaŋu na ɲo ku danŋani, من لدنك, nangiri an ki ŋa da me no ku ŋa, وليا, an na bisa na ɲo danŋani, Makka noxon di, an na sere kinoyi, hibe ga bisi no hinu ŋa, a go hinu ɲaxen bagandi no danŋani, na sabu ɲa, o ku xaso, lanpunto ɲonoyi, sento danŋani, sembento da, o ga lawa ko ɲaana. An na bisa na kinoyi, Makka yinme noxon di, sere sire kinoyi, an biso hinu ŋa, Makka noxon di, a go hinu ɲaxen bagandini, ken na ŋa ke ŋa da yinme noxon ɲere. واجعل لنا من لدنك نصيرا. واجعل لنا, n kama an na ɲaŋu na ɲo ku danŋani xadi, من لدنك, nangiran ke ŋa da noxun ŋa, نصيرا, demandana, an na demandana kinoyi, alli o bugu, kahirunu ku da ke mere bure ku noxon di. Ken biren ŋa ku duwawunu filli, i da ke ɲa kati Allah subhanahu wa ta'ala. Ke ɲa ni, Allah ga ti sasa sahabanun da, Mahamadu nan cabu ga giri, Xandaka gajan. Kata Xandaki dema, xane bo kitan noxondi, ken Allah fare sallallahu alayhi wa sallama, aywa, a da sahabanun ŋa, a di girindi, a di forme, nanti n daga Makkanko ŋa, n dagi gaja. Keta i ga ti, "Waj'al lana min ladunka waliya," n kama annabi sana ɲo dangani, Makka noxondi, ken ga bisno o hinu ŋa, a go hinu ɲa kan bagandi o dangani. A go hinu ɲa kan bagandini o dangani. Ken ɲa ni, tuwanun ti, Allah ra igo igo bisi kamanu ŋa ni, ken ŋa ni Otabu bun Usaydi, ke Otabu bun Usaydi, aywa, Allah ra kiŋara, sere lamputu bunu ga Makka, a ga sigi ti i hinu ŋa. Xibaare xote su ga na ri ya, kungo xote su ga na ri ya, a na sigi, a ni dema, ni hinu ɲa kan bagandi. Ba ken biren ŋa, sere be ga na ti i wi torno, i wi toɲana, a sa ko ŋa ni kebe, a bartini, awa, i do ken naxa. Ken biren ŋa xadi, an na ken maŋa, ri sokon dan, ri su dabari, Makkanko, sere lampunto ko dangani, Makka noxondi. Kati, ewa, sahabanun xa demande garini. Awo, Allah da sere lampunto ku, Allah di duwawunu ŋa, a da jaabi. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله. Ken palle, sasa Allah ti i n bogu nda gajaŋe ŋa, i ga tele gajaŋe ŋa, groupe nu ɲa filli do yi, silami, mumini timmanton groupe, a do munafiqunun groupe. Allah ti groupe nu ku noxondi, الذين آمنوا, yemmu ku benu ga tonŋundi ti Allah yi, mumini xarasinto ku, يقاتلون, a ti ku ŋa gajaŋa, mumini xarasinto ku ŋa gajaŋa, في سبيل الله, Allah killen noxondi. I kun tele gaja Allah killen di. Wata la dina ke a dema, dina ke na murugi, dina su kamma. Hillandin xadi, i wa telle xadi, sere lampunto kutunu ga Makka noxondi, yu xaso, a do yaxarin xaso, a do leminan tugunu, na kun xa bugu kittu di. I kun ga ɲa ɲimen ni koy de, naam. والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت. A ti groupe hillandi, والذين كفروا, yemmu ku benu ga kafiraxu, يقاتلون, ku ŋa gajaŋa, في سبيل الطاغوت, ken parandanginta hinu ɲa killen noxondi, ken ŋa ni shaytanu ŋa. Wala kafirunu, i kun tele gaja, i bolinu ɲa killen di. Na bolinu ku, i na kun dema, bolinu ku dinan na murugi kammun noxondi. Silami timmanto, mumini xarasinto, kun xa wa tele gaja, aywa, Allah dina ke, ken ŋa ni tawhidi ke yi, aqida senna ke, ken ɲa na murugi kammun noxondi. Sasa, groupe nu hilla hay may, Allah groupe, ar shaytan groupe. Allah ti mani. فقاتلوا أولياء الشيطان. Allah ti mu'minun dangani xa ma kanu. فقاتلوا أولياء الشيطان. Xa ra shaytane bisallemmu ŋa, shaytane wolinu, xa ra kun gaja de. Xa ma kaniya de, nanti dinkanun ni, xa ma kaniya de, nanti gajankon ŋi maxa, xa ma kaniya de, nanti sembe ŋi di, xa ma kaniya de. فقاتلوا أولياء الشيطان. Xa ra shaytane bisallemmo, shaytane karallemmo, xa ra kun gaja de. Xa ga ni gaja, manna ken palle. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Na tuguti إن كيد الشيطان, shaytane debare, a do shaytane hila buru, كان ضعيفا, Allah ti ken ɲa lampuye de, a lampunte ɲi. Bi maana, mumini, a ken gajaŋa ti i tawhidi ɲi, i sondome. Kafiri, a ken gajaŋa ti i sembe ɲi. Ken biren ŋa, shaytana ni kun pompene. Wala, i kun cembe ŋa, a giri shaytana noxu ɲi. Awa, shaytana ga groupe, ken Allah groupe, kullanta me ɲini, kure bane kamma. Shaytana groupe, aywa, ken biren ŋa, keme hera ga kun maxa, hera kura ɲande, a lampunte ɲi. Binisbati, i do mumunu ŋa na me ɲi. A ra ɲini, Allah mumunu ku jarabini yinme. Hakatunu ɲogonu kundu, shaytane pilage, awa sembene. Wala xa ken ta koyini, ewa, nanti xo sembe na yi nan xoto mumunu ŋa de, Allah da ken ɲa kura na mumunu ku jarabi. Xo masala Hunayni kota, ewa, Allah ga ra mumunu ku jarabi, ewa, a do Uhudi kota, Allah ga ra mumunu ku jarabi. Shaytane semben xoro ken kota ŋa, yo xa ken ta koyini nanti xo sembe na ayati. A hila ɲan xoro ken kota, xa semben tari. إن كيد الشيطان, Allah ti shaytane hera buru, كان ضعيفا. I ɲa lampuye, i lampunto ɲi. Xa ma kanu shaytane de, kene, an ga na jinnanu pari, jinnanu, Allah da sembe li, Allah da sembe lo jinnanu di. Jinnanu, Allah ma hera kiniya de. Meselle ɲa ga ni toxo ni meselle, jinna lanta deberini. Lamu ɲa toxo ni lamu, jinna lanta deberini. Technologie, Alla ga na toxon kini hadamarenmu ŋa, a ma ken kini jinnanu ŋa. Xa sembe ŋa jinnanu noxon di, an ga na ti jinna baane ŋa di sasa, aywa, a na batuma ke poxoti, a na ga sede geji noxon di, a ta tuna tere himme de. Xa hera nta maxa de. Wa ken biren ŋa, i ga ra jinnanu tirindi, nan ti hadamarenmu xa, a xa kun xa kanna ko xa yi, i to kanna ŋumu ni ɲa de, tawhidi gume. I ta har tawhidi gume, a lemina ŋucci ni, a ro kulla gana, ni tali tali, mana xusuma dingila. Xa sere su tawhidi ŋa nta maxa, hari ti na Alla ni dama. Wa i kun xa sembe ŋa, a wa xoro sere kamma, tawhidi ŋa nta sere maxa. Xa tawhidi ŋa sere su maxa, ken biren ŋa, an ken xa sembe nan xora, dina, wa shaytan sembe. Ken biren Alla da munu ku a di i sagondi na kura sinkiniya na sinda gari. Kuma kanu kahirunu ko ken har ora ke lenki an ga na kafirunu ko hay ki ga jinyo ki be hay ma dula no ni. A sabu ni mena silami ni mena ka wunda mun ta wata. Ke pala ngana fare kiyen pay, mangana Bakar Siddiq kiyen pay, mangana Umar ibn Khattab kiyen pay. Sabo no tel urumu kaja. Ken da urumu men ta duna no wadi kajangen urumu do Faris. Gajaŋe noxon di. Gajaŋe, a do gajanpo, a do gajaɲokke. Wala ku Ameriki, kun pay duna dun kono ga kanna Ameriki ya moxo be, ou bien ga kanna, a toxo Chine ya moxo be, ou bien ga kanna nan ken banga, jamanu xoro ko moxo be. Manu ku urumu tun kan yoke, na tappi ke su boto, boto, boto. Ken bire militaire do nga sikki. A bane koti, a ki do mena. A bane koti, a ki do mena. A ga ra lettre kiniya, nanti Alla fare nanti, na like kinanga. Xana sagallen tuga. A to kuma safiya kan to kuwa. O din ka, a to kuma ka kata tu ori mananka gonye ko. Ko ra kata tu ori mananka gonye. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. نعم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ke aya xa yan ka sababu, dimma be sahabanu ŋa ni Makka, Makka nta ken noxon di, ken bire i ma farago, nan daga Madina. I ma sembe xa kita, sahabanu da me kahu, i ra Alla faren sagata, sallallahu alayhi wa sallama. I ti Alla fare, yala an ta killen kinnoy ba, o na kahirnu ku gaja. O na kahirnu gaja. Ken na i semben ti di, Alla ma dunga hila, Alla do i plan terroriste ɲa na may, na information kiniya, ni forme, gajaŋen xanne ma, ken ni ga na kiɲe Madina. Xa Makka ke, semben ta bari, Alla ti ay, ma ken mura xa ma hila. Ma ken mura xa ma hila, gajaŋe ke, i ke Alla ma xorti wo. Awa kane, hay ga da hibi mura xa ma yere hila, ken ni salle, a do jakka. Voilà. Salle ke da ke mura xa ma yere. Xa continue salle ke ta. Xa amma, nan ke manga, fay, ke a toxo, jihadu, ay ma ke mura xa ma yere, ke ŋa kane. Awa, sahaban ku gunu xorti, nanti ayi, a dafa ko farna killen kiniya, i nda gaja. Xa Alla ma dunga. Xa dimma be ga farago, i ga daga Madina, i ga sabati, parce que ken da ɲi ga ni Makka, mukunu ɲoni, an ga n paban kan da xa mukki ma, ke ɲi fare sahabanu ɲi. An ga n paban kan di, xa mukke ɲa na ŋa. Digan kannen ta maxa, a ga regene. Sigiran ta maxa, a ga nehene. I da Alla ga xo mukke, an ga n paban kan noxon di. Ken bire ŋa kahirnu, sembe ɲi kuɲe di, Makka nta ken noxon di. Xa timma be, awa, fare ŋa daga Madina, fare ŋa Alla da jamanen dabari, awa, silamin jamanen na taxundi Madina. Na ay manka hotu, na kila Alla fare ŋa, sallallahu alaihi wasallam. A ra sehebanu ɲa militaire nu ŋa, a ro jagganu. Ken bire ga ra sembe kita hakati kebe, Alla ti sasa, xa ga ɲi kebe murunu Makka, a hakatin to a tiɲe de. Awa giri, xa nda gaja. Makka xa ɲi xortina, nanti gajaŋe na li. I ti ayi xa maxa jo, xa na wara ma hakatin ŋa na kiɲe. Xa sasa hakatin kiɲe de, xa giri, xa nda gaja. ألم تر, Mahamadu ya da mangari na ɲa, إلى الذين, kati yemmu ŋa, قيل لهم, ko ŋa na ga ti ku yemmu kundu dangani, dimma be ga ɲi Makka nta ken noxon di, i ga da gajaŋe mura maxa nanti wa telle gaja. كفوا, i ga ti dangani xa ra tiginde ɲa, أيديكم, xa kittu ŋa, xa ra kittu laga, baka gajaŋe, wala gaja hila de. وأقيموا الصلاة, xa ra sallen tirindi, xa na sallen dumandi. وآتوا الزكاة, xa na jakatu ma furdun bagandi, i hakkatin di, xa na kin i finnano. Yo kere, i da ke mura xa maxa, Makka nta ken noxon di. Naam. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم، إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. A ti ken ga ɲa baane, فلما, biran be i ga daga Madina, كتب عليهم القتال, gajaŋe ŋa jabi kamma no ŋa ni. Gajaŋe ŋa jabi kamma, إذا فريق منهم, an na jama yogo ni soro ku di, يخشون الناس, i ga kanna soro ŋa, كخشية الله, xo Alla kallen. I ga kanna soro ku wa, xo i ga kanna Alla moxo. Ke mana ni mini ya, i kanna soro ku wa, nanti i ga na gajaŋe soro ku ni kanne. Ku soro be ni ga ra gajaŋe muru Makka, ku ɲa ga ri xaxantaxu Madina. Ku ɲa ga ri xaxantaxu Madina. A ga ni Makka, a ku ɲa xorti. Nanta Alla fare sallallahu alaihi wasallam na kille kina ran, xawate le betu. Bire da ga ri Madina, gajaŋe ŋa jabi kamma, kati, aywa, sasa, kada lona bakke, kada ken gobondi. إذا فريق, an na jama yogo ni منهم, ku soro kundu noxon, يخشون الناس, i ga kanna soro ŋa, كخشية الله, xo Alla kanne, أو أشد خشية, ku be wa kanna soro ku wa na xoto Alla yimme. وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. Soro ku ti ga be ɲamani xayi. وقالوا, soro ku ti, ربنا, e o kama, لم كتبت علينا القتال, man da ŋa gajaŋe ŋa jabi no ku kamma sasa. Dimma be, o ku ni gajaŋe mulla, amma gajaŋe ŋa jabi no kamma, ma sasa, aywa, o ga ri Madina, o to mulo kamma, alli gajaŋe ŋa jabi no kamma, man da ŋa gajaŋe no, gajaŋe ko jabi no kamma sasa. لولا, hallan jallasa, أخرتنا, har an ga ɲa an ga ro dugundi, إلى أجل قريب, an ga ro dugundi, katti sate, sate ke be tinte geni, an ga da wara kulle, na tanki no diga. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. قل, ma muranna ku soro kundu dangani, متاع الدنيا, an na tuna ti duna daga me ke be ke kundu, قليل, a do hani de, ucinen, duna daga me ke, daw, yanki, ko bere petitinya. والآخرة, laxara xoni daxamme, خير, laxara daxamme, a do laxara bire dumante, خير, ke ɲa pasu لمن اتقى, yemme ndangani, yemme ke be kanu Alla ya. ولا تظلمون. ولا تظلمون فتيلا. ولا تظلمون فتيلا. Alla ti sere su nta toɲene temere, aywa, xotte ngaren pakkilla ɲaran. فتيلا, temere xotte ke na gane ke an ga hay, lema ma ke hay sakka no. Gari mule ke hay sakka no. Alla ti sere su nta laxasini, ma sere su nta toɲene. Sere be ga jalla killen noxondi, i ga ra hibe debari, a hosire, Alla ti wa timmanten kinniya, alxaman kota, kudun xa ga bara, aywa, i ma da daga daranga gadi, i ha godu, i timmanto, i wa kinniya alxaman kota ngari, bani su nta toɲene ken kota nga, naam. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Gella ganani, a kunga kanu, nan taxa na gajan na kay, xawa kalla. Yo, a kuma xale kanu noxondi, xanta kalla. Xale debin noxondi, xanta kalla. Alla ti kalla, in ta kun wale. أينما تكونوا, a kun palmaremu, xagane xaga dingira suwa, يدرككم الموت, kalla ga kitana de. ولو كنتم, hay xa ganani, في بروج, في بروج, xa ganani xa xojen kanu ɲa noxondi, مشيدة, ku benu gillungani, xa xojen kanu noxondi, kimo étage xoro, ha, sankanco xoro, xa ga da kuntaga, kun gillungani, keme étage, kuma yidi étage, ha, kuma siki étage, gellanga ken cuɲa, kurana ma kara, anda tanga dingira so, kallenga kitana, anga jindi, kallenga kitana, anga sinana, kallenga kitana, kallenga ma kita kureni, anga kitana bitandire, kundu bange, anga jamani, an bana gani, anga dingira suwa. Kallenga kitana. Kembire nga kanu mene kan kay, xaga taxunu, xaga tete daga jilana. Agar anda gaja kinyara, kinyara ken dinga taxal. Xa xaga na manke, na xaga na gaja lana xa kalla, xa xaga to kawndi, xa ta kalla, hay, hino ta kundu ngale. Sere wo sere, an ga ma karati tammen ŋa, tammen tana ɲi nan karne de, an ga wuku kallen moxo moxo, an ga na sababu su deberi kallen ke ŋa, Alla ta kisini de, Ke ni ga ko xisan kono, nanti yugo ke banna ɲeni, awa kanne samaxenga. A kanne samaxenga, a daga étage gille taga. Ken ŋa étage gille, a sege kamun noxondi, a ntaxa yanqana. Tamu ti samaxe ni xini, ken ni samaxe na bulo ni, i da wori toxo samaxe ma. Toxo kunu ɲi, birado ŋa maxa kamun noxondi, hoho ŋa maxa kamun noxondi, banna ɲi, hoho ma kontey, xa kota yogo, kamane da sofa yi ti, Jibril, toxo yi ti, a koto wi noxondi, a ti ci Fatima kamula ken kamma, i ndaga soxo dungani, i na hankel daga noxondi. A ga soxo, a ga ken caxe noxondi, a ga tu, yeli ŋa yogo maxa sama ke ɲaxe karona ke mane. Dud mene. Yo. Ha? Yo, ya ala kulli hal. Ko, wala ya goppe ga kata. Donc, goppe ke kata, a ga sama ke yogo ɲaxe kara. A ga sama ke ɲaxe kara, a talam butuwa. Donc, kimbira kata, a yi sama ke wutu. Be sama ke kan kamun noxondi. A kan binte kata, a ga da ni ko ke tasin kamata, sama ko sere. A ga yere ta, a wa saga jurumi yugo ke kamma. A ga jurumi kamma, yugo ke ɲa saten toxo ke ɲa noxondi. أينما تكونوا, Alla ti xa ga dingira su wa, يدرككم الموت, kalle ŋa xa kitana, ولو كنتم, hari xa ga na ɲi, في بروج, xa étage ɲa noxondi, مشيدة, étage noxondi, étage gillunŋa, xa ri taga ni girondi, kalla ga tan kalla, an kalla de, naam. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. Munafiqun i digame ya i kundu, ke aye kundu, Alla hayi, awa, o simmande mene xayi, a ra kuto. Adamarenme, fofo ga nan kita, a ho liɲe, a ho xaragace, a ho tuguce, a ho malace, ken bire an na tu, nan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ka munafiqun ku ɲi tini mani, وإن تصبهم حسنة, gelli ho sire ŋa na a kun sila yogo kita, يقولون, munafiqun ku na ti, هذه من عند الله, ke gira Alla noxu ɲi. O ga da fasamuntaxun kita, o da kaharunun gaja, aywa, o kisi, o da xadiman kita, o da logo logo naburen kita, aywa, o da kaharun naburen kita, ne ke ken gira Alla noxu ɲi. Nxa, aha. وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. وإن تصبهم سيئة, gelli masibo ga na munafiqun ku kita, a ɲa kata, kallen go idi ba, ma, ewa, kahirun da a ko sira mununni. I kata ga dangani, يقولوا, ken bire kahiri ke wa tini, هذه من عندك, ke problème gura ke Mahamudu noxu ɲi, ke ma gira Alla ken noxu ŋa. Ken bire ko bure ŋa, i ken da mi kati fare ɲi, sallallahu alaihi wasallam. I tini mani, an ga ndo wara, o ga nto kanundi, o ma ga ɲa ndara ke, ke ma yo kitana, i na fare ɲi, sallallahu alaihi wasallam. وإن تصبهم سيئة, ho bure ga ni kita, kalle ŋa gobiri, ma kahirun da ko silamini ni, يقولوا, munafiqun ku do, i na ti, هذه من عندك, ke giri an ke Mahamudu noxu ɲi de. Bari nan ga ndo wara kanundi, ke ma yo kitana de. Awo, ken bire ŋa Bani Israila ko na ke me ko Musa dangani, alayhi salam. Bani Israila ko ti Musa dangani. O ga da xeeri kita, a gira Alla yi. O ga da xeeri tana kita su, a gira ke Musa yi. A ga ni, munafiqun ku da ke digame kan. Bani Israila ko na ke me ko Musa alayhi salam. Ke bire adamarenme su ga ni, an na tu, nanti xeeri ga ran kita, a gira Alla yi, xeeri tana ga ran kita, a gira a ɲimme. A gira ɲimme de, a ma gira Alla yi, a ma gira Alla faren ŋa, ken Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a ko no hadisa noxondi, nanti xeeri, a gilli Alla yi, xa xeerin tana, ken nta gilli Alla yi de, sere ma ho bure dambe katta Alla yi, Alla n ceno ta ken dangani. Alla xoni, a da kuburen gollen ŋa, a da taga. Mais a sababu, a da ken toxo hadamarenme ɲimme maxa de. Misali ya ke maxa, xaranlenmu, xawa xarandaran ŋa, directeur nda, awa, a ro, a toxo document noxondi, na su saha, nanti, sere be ga na gaɲe, an ga da ke moye kita, awa kaman gaɲe. Sere be ma ke moye kundu kita, a kaman xenu. Ke a ke ken da ken ca ken ni golle ɲi. Xa keta, gaɲen sababu, ken jonginte na xarlama ɲimme, aywa, xenne xa sababu, a jonginte na xarlama xa yimme, mais mundini ken na sahana, ma directeur ken na sahana, i be ga na ke poɲe kita, an gaɲe. I be ga ma ke poɲe kita, an xenu, aya, Alla ga le ken kunne ɲe, ho sire, a wa sahana, ho bure, a wa sahana. Mais na sababu, a da ken toxo hadamarenme ɲimme maxa. Gaɲen sababu, a na hadamarenme ɲimme maxa. Awa, xenne xa sababu, a na hadamarenme xa yimme maxa. Ho sire ga na kita, a gira Alla, ma ho bure ga na kita, a gira ta ɲimme goli bure ɲaŋani. Na. قل كل من عند الله. Amara ki daga nan ta garna, قل كل, kusu ko man ta من عند الله, kusu kila Alla noxu ɲi de. Wala, i su gilala noxu ŋa kan moxo, ho sire ko, ho bure ko, i su gilala noxu ŋa kan moxo, sahanden kara, sababu pere. I su sahanden ŋa, ken giri Alla noxu ɲi de, xa i sababu, Alla da ken toxo adamare muni ma de. Bi mana, har gana ga yandaraŋa, xa nan deme, a sababu ni mane xay, xay menonde, fara Alla da ko ayatu noxondi, إن تنصروا الله ينصركم, xa gana Alla dema su, Alla wa xa demana, an tara sababu jonge xay meno yani. A dima be, Uhudi kota, Alla ga ra, awa, xa jarabi, kahirun ŋa kata xa dangani, a sabu ni mani ya xa na farin ɲa soxi, sallallahu alayhi wa sallam. Xa na farin coxi, xarti, aywa, hoyin sababu ŋa, xa yimme liti duyagunin sababu ŋa, ken kota ŋa, ma tu xose sababu ŋa, ken kota ŋa. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. فما لهؤلاء, manna ku soro kundu dangani. فما لهؤلاء القوم, manna ku soro kundu dangani. لا يكادون, i ga nta tintono, يفقهون حديثا, i ga masalani ga ken famu, i ga digamen famu. Mani ku nta tintono, i na digamen famu, i na Alla muradun famu, i na faren muradun famu, nanti xeeri a gilla Alla noxu ɲi, bone a gilla Alla noxu ɲi, i maxa faren tuhuma, i maxa faren dambi katti ko bure, surtout Alla. Mani ku nta digamen famunu. Ken bire nanti ku su ko mante, in tonŋu ta ra ko tonŋari, a ra ko ton po sire, a ho bure, nanti Alla ra su saha, xa sababu, a ra jonga mara mani may, mani ku nta ken digamen famunu, ko mumuna xarasin tonŋa ra, Alla muradun famu moxo be, mi ga ra faren digamen famu. Na. ما أصابك من حسنة فمن الله. I kun digamen ɲa meni xayi, i digamen ɲa ما أصابك, Mahamud ku be ga da an kita من حسنة, gelli ho sire ŋa, فمن الله, ken giri Alla yi de, i digamen pay ke. وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وما أصابك, Mahamud ku be ga da an kita من سيئة, gelli ho bure ŋa, فمن نفسك, ken giri an ɲimme, munafiqun ku digamen pay ke de, ho sire ga da an kita, a giri Alla yi, ho bure ga da an kita, i ta giri an ɲimme. وأرسلناك للناس رسولا. وأرسلناك, Mahamud, o da ken xayi, للناس, soron cu ko manta ɲa dangani, a kafiri, a mumini, a munafiqi, a yahudi, aywa, a ra nasara, Alla da Mahamud xayi kata su ko manta ɲa yi. وأرسلناك للناس رسولا, o da an xayi soron cu ko manta ɲa dangani xayi fare. I be ga tonŋundi tanga, a kamana na hangari. I be ga nan kuta, a kamana torangari, a ma tubi. Na. وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. A wasi Alla yi, a wasi ti Alla yi, ingana yi. Alla ni shedana ŋa, Alla ni ingana ŋa. Hadamarenme su kamma, an ga fofo konno, a da an ga fofo ɲaana. Alla wa tu, a da sahana wara noxa. Alxaman kota ŋa ɲini no, na. من يطع الرسول فقد أطاع الله. من يطع الرسول, sasa Alla, hay, hadamarenmun xa xanundini, non kura sendi katti fare ɲamar xallage ŋa, na tuguti ku munafiqunu, i da faren kuta, i da faren tuhuma. Yo, Alla mudana faren kurandi, na ɲille takki noxu do sigira xore kinna Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Alla ti mani, من يطع الرسول, sere be ga na faren ɲamar xanne laga, an da gollin sofe ŋa ro faren batten ŋa pa, an toxo faren palle. فقد أطاع الله, a kamanda Alla batu. An da golle ŋa ro faren batten ŋa, aywa, an toxo faren palle, toujours a wa ŋa ra Alla batu, a wa ŋa ra Alla ɲamar xanne laga, na tuguti Alla fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ho konno, Alla digame ɲi ni, a ga ho ɲaana, Alla ɲamaru ɲa ni. ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ومن تولى, Mahamadu, sere be ga na falla wari, a ga bara, aywa, an ci fen muku, a falla wari baka dina ke yi, a falla wari baka Qur'ana yi, an tan terin kana, فما أرسلناك, Mahamadu, o man ken xayi, عليهم, soro ku kamma, حفيظا, korosindan a do tanganay. I gollun kamma. Ko nan tanke ɲi di korosi, i gollu, i be ga na ho ko, an na saha, i be ga na ho ɲa, an na saha, ayi, Mahamadu. Ken tanke ŋa, an ken golle na ken ɲi di bane ya. I da malakinu ɲa wara ken kamme maxa. I be ga ho konno, an ga ho ɲaana, malakinu ŋa sahana, a gundun da bange, a ho sire, a da ho bure. فما أرسلناك عليهم حفيظا. O man ke ɲa korosindanay, aywa, soro ku kamma de, i gollu, a di sofo, ayi. وما على الرسول إلا البلاغ. Ko wanta kifara ken kamma ta gata na kiɲandi. Yo xa gollun ku cafande, a do digamun cafande. Ayi, wa inna alaykum la hafizin, kiraman katibin. Zara malaka mu ɲorno, i ga da mar mun gollun cafana. Malaka wante yendi, an ga na golli sire ɲa, a na saha. Ho wanno gendi, an ga na ho bure ɲa, a na saha. An ga na ho sire ɲa, batanu batanu noxondi, ho sire gume ke wa sahana. Xa an ga na ho bure ɲa, kebe ga an golli burun cahana, a ga ti wa sahana, te malaka na ta tiriki hila, ma watti astaghfirullah, ma watti tubi katallahi. O cekkana halle, a na ta ma ko de, ba sahana ta ina wara, ma watti astaghfirullah. Ga ke ma ta si koy, amma ta astaghfirullah, amma tuba ka ken digameri, ma ken golle noxondi, a na ta saha, kan na saha, a na ɲa ho buri bane, ɲa ho buri bane. Na. ويقولون طاعة. Ken bire ŋa munafiqinu ku, xa ga na me ero ɲoŋa, Mahamura ga ero ɲoŋ ko foke, nanti xasuna me, silami nulli, silami timmanto munafiqinu li jaman kamma, an ga na kebe ko i tilmani, ويقولون, munafiqinu ku tini طاعة, Mahamura o da an ɲamal kallenda. Kena ke wi no tam batte keri na kenya ko no de, Mahamura ga ko ko o dungati. ويقولون طاعة, Mahamura o da ɲamal kallenda, an ga to fofo, o dungati, na kenya ko no faren jondi. Nka. فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. Ken bire ŋa فإذا برزوا, bire be kebe Mahamura ga na bugu an ken noxon, من عندك, فإذا برزوا من عندك, Mahamura dimma kebe i ga na bugu an ken noxon ŋa, بيت طائفة منهم, jama yogo wa no ŋa ni, kun jama wa telle wi, i ga simmene, i ga telle wi, i ga simmene, i simmene mene ga yi, غير الذي تقول, an ga da kebe ko ken tana, i telle simme ke, i ga mo do fine, an ga da kebe kira, an jo kiri, i ti dunge. Xa i ga na gira ken noxon ŋa, i ga daga i kanpon noxondi, wuron ga na ro, بيت طائفة منهم, yogo no noxoni i ga wini simmene, غير الذي تقول, i ga telle simme ho tana, i ho kebe an ga ma ken ko. Wala an digamu, i ni mo do fe, i na garen cigitana, i na tanti kundu, a na ɲammati kundu. O be i na tanda ke ko, a na ɲamma ko, o be i na tanti kundu, an da ko xa i na mo do fe, i ga ɲa moxo tana di. Munafiqun ku ci kun ken bane, ka fara ni me jondi, teten teti, pour en kamma ti dunge, ta'a. Xa haqilanto, buru benu gidi, kuma na kunata, wuroni na ga simme, i ga kila burun tara sene, wala kulu i ga sulu sanku ni baka, an diga me kay mo. والله يكتب ما يبيتون. والله, nkama Allah, يكتب ما, Allah hon cahana, يبيتون, i ga da kebe uruga, uyigan kabu. I ga da kebe uyigan kabu, i kompon noxondi, i simman noxondi, i ga da ho ho ko, nan diga mo ku illa, Allah ti i ke i bisu sahara de, ala ga man kota ba kayni batakan noxondi. Ken bire sere buren xana kullun ŋa de. Sere buren ŋa na ni, a ga nta mulla, an digame, hinu hilli, a na gare citanga, a na tanda ke ko, amma ko, a na tanda ke ɲa, a na ɲamma ɲa, ube ga, a ni nan digamu modo fe, a na ko moxo di, an ga ma ko moxo kebe di. Sere bure, a na kullun ŋa de, a mana gano ku geli faren kiye, haranda ke denki, yero mo kawon ko noxondi de. Sere ŋa nta mulla, a ro gare su sitinanga, a ra honda me su ɲananga. Sere ŋa nta mulla, a ra ho ɲananga, a ra ho konandangani. Munafiqun ku ɲi birando fare matenga kullunye, sallallahu alaihi wasallam, a wa saranda men xayi, a ga na ŋa daga kanna ko Allah moxo, a ga na ko Allah kita. A na ɲi ko hore, a na ɲi bisade. Munafiqun ku ɲi kullunye de. Haro ka hon ko kullunye de ke. Nga sere walla ne, ka ga na sere palle kita, a ga na ko na ko, an tan dara na kursina, kanda wari, a ga na gidi katti, ni kitten kine na kuɲi, na wa boka sina ga fara mu. Na. فأعرض عنهم وتوكل على الله. فأعرض عنهم, Mahamadu, balli bakka munafiqun ku maxa, maxa pajuri maxa de, maxa butu, maxa ikoni, maxa ikaja, فأعرض عنهم, balli bakki maxa, maxa pajuri maxa de. وتوكل على الله, an nan cugi Allah kamma, an nan jikin cugi Allah kamma. Munafiqun ku hanan de mandano yo. He ku golli buru benu ɲana, he ku daga buru benu kona dangi, i ga sabteni ko, ma butu, to, فأعرض عنهم. Voilà, i ku na haran jama ke meri, aywa, intan de mano. I ku nga tan jama ke meri am pasu. Ma butu tiyare, i to no ngani. An jikin cugi Allah kamma. Naam. وكفى بالله وكيلا. وكفى, a wose, بالله, ti Allah yi, وكيلا, bisare. Berse su ga ni jikken coxo Alla kamma, Alla ho nan paɲi curono, a wa dimina bakkandi, a wa haranga nan ko na ko batu seren kamaxa, an nan a kama ŋa na duye, na toxono, ma hara tuyinda kama ŋa yimme, nanti an ga toxo, nanti an ta mulla, ayi, a toxono ŋa ni, fare toxono, an ke da kaman toxono, an nan jikken coxo Alla kamma, wala, an na Alla hayi, a ga ho be ɲana ken kama ŋa. Parce que an ga na ko lenga yita hisina ŋa, an da ga yita hisina ŋa de. أفلا يتدبرون القرآن. Mu'minunu, ya munafiqunu, adamarimun ci ko mante, أفلا يتدبرون القرآن. Yala a xa kunta Qur'ana ke mirana, kanta Qur'ana ke taxasini ba? Kanta simmene Qur'ana ke, kana Qur'ana ke gemo moxon payi, Qur'ana ke sehe moxon payi, kitu benu ga noxondi, Alla ga da Qur'ana ke debari moxo be. Kanta simmene kana ken payi ba, kawafir benu ga Qur'ana noxondi, kanta ken payini ba, Alla ga da Qur'ana yanqandi moxo be, kanta ken payini ba. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. ولو كان من عند غير الله. Qur'ana ke ga ɲi, a ga giri Alla tana ni noxon ŋa, لوجدوا فيه, ganna a ga ɲi kitande ɲaana Qur'ana ke noxon di, اختلافا كثيرا, ganna a ga ɲi me soxin gebe ɲi Qur'ana ke noxon di. Xa ŋa na Qur'ana ke hayi, a wa tu gelli Fatiha, yalla wara Baqara, Alla ga da deber deber moxo be, an ga na ken payi. An ga na Qur'an nahawun killun payi, an ga na balagan killun payi, an ga na sarafun killun payi, an ga na kibitun payi, an ga na Qur'an xoten payi, an ga na Qur'an kaliman payi, an ga na Qur'an harfan payi. Alla ga da mu'jizatu bin ro Qur'an noxon di, an ga na taxunen cimme ni hayi, an ga tunan tu wallahi, ke ma gara Alla tan noxon ŋa de, ki ga ngir ko tara noxon ŋa, Alla ga he, ga na ɲime soxen ni be Alla de. Xa Qur'ana, a ga ra na noxu ɲa de, ko na ke tunu, sere be ga simmene, an ga taxasini Qur'ana xotun ŋa. An ga na Qur'ana xaran, an ga Qur'ana wure. An ga taxasini, an ga tunu wallahi, ke diga ma la diga ma ɲa, tele ho diga ma ti kay. An ga simmene, a ta la ken da me kitare. Na. Ay, ay, mutu. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. A ti munafiqun ku wa di hala ɲa ke kundu. وإذا جاءهم أمر, hi ga na ri munafiqun ku wa, من الأمن, gelli haqqil taxen diga na ɲa ga na ri ya, أو الخوف, makkanan diga na ɲa ga na ri ya, أذاعوا به, yo sa ken canqi, na ken canqi. Ka Islam ŋa la gaja zaranga, gella gani haqqil taxe ɲa ga na ri, i na daga a kota burun ko, i na kota burun ko. Ken biren ŋa gella gani kannen xa xibare ŋa na ri deben noxon di, ken biren ŋa nanti Islaminu ŋa i xose, ke jihadu noxon di, kayrun dini, ken ni huwayi, a ga kana Islami su kanun di, i na daga kota burun ko, i na daga mi, a ga ma yi moxo kebe di. Munafiqun ku kundune, i ku Islam ku kun topoto ŋa ta, xibare be ni kita ta, ŋer ken canqi. Télé nu ŋa, radio kanu ŋa, Facebook ŋa, WhatsApp nu ŋa. Ken biren ŋa na haro ko xale ke kiye ke hay. Ho ga na Islam nu kita, an ga na Facebook ŋa na ɲino, télé nu na ko, radio nu na ko, xibare kiɲendi ho su, lenki kota ke, was konno, was Islam na ke ɲere, Islam na ke koyre. Islam nu butu burun bane ta, ka harnu ko na ken bane konno. O le bunu bane koti. O le bunu bane. Munafiqun ku xa ni kundu ɲa de, farin ke ni sallallahu alaihi wasallam. Awa kundu ŋa gari, sere go xa, sere be ga na danta mulla, ka hon noxon di. A xa nan kuro sine, an da lego wara ŋa ta, duna suna baga sera. A xa nan kuro sine bane, a na haranken ta tun ta kama ŋa kuro sine. An da ho sire wara ŋa, a na bulu. Xa an da ho bure muga ŋa, manda wara ŋa, manda mugu sire, an xibarin ta, أذاعوا به, munafiqun ku ni kundu ɲa, i na ko sa su sank, i na kota bulu lagami. ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. ولو ردوه, ke xibare be ga ri katti soro ku wa, munafiqunu ku wa, i ga ɲi ganda hi ke sagandi, إلى الرسول, kata Alla faren ŋa, xibare be ga ri. Aywa, i ga ɲi ganda ken xibare sagandi, kata Alla faren ŋa yi, sallallahu alaihi wasallam. وإلى أولي الأمر منهم, a do immanko benu giri, a ga na ɲi ganda hi ke sagandi katti kuɲe, xo Abakar nu, Umar nu, Usmani nu, Ali nu, kundi benu daga nu. لعلمه، نعم. لعلمه الذين يستنبطونه منهم. لعلمه الذين, ganda yemmu na tunu, يستنبطونه منهم. Sere ku benu ga hi ke nuxudu bagandini. I ga hi ke nuxudu bagandini, hi ke nuxudu bagandini meniya, i ga simmene, ni haqilen jaate laga hi ke noxondi. Hi ke yan xawna yin koni moxo be, i ni haqilen jaate laga na ken noxondi. Yastanbituna, keni tono far istinbatu kadi. Bi mana, Allah gana, a toxo, ayen ko, annan pakdara ŋutu, aye ke noxo, aye ke manan noxondi. Lakin gali istinbatu ŋa, yastanbitunahu, i ɲa an nuxudu bagandini. Nuxudu bagandini ni meni, i ni simmene jaate laga na xibaare ke noxondi, kati xibaare ke ga sanqini. Wala xa ganda kiɲa farenŋa, ma ganda kiɲa hinu ni mankunŋa kubenu maxa, kandi kuɲa tunu. Wala, i ni hi ke nuxudu bagandini, i ni simme jaate laga na hi ke noxondi, hi ke gana ni, hiyani, an xawan canqi, i wa sanqini, gella ga an xawan canqi, an xawan canqi kam moxo, i wa ken dabarini, a hinne na ranga nta ya ke murunu, an ga tugo noxo lanta mo kundangani. Da himmu go bante ga sanqi, da himmu go bante ga sanqi, i gana bakka, erreur ŋa, i kuma tunu waxati be nanti hi ke hati tonŋa, kembere kullu sokka noxondi. Hinga nara nga kata nga tirixina noxondi, aya da muru de. Kene lenki an ga na o xibarun pay. A bar i ti, a ti. An ga na xibare ke soron dangani. I ga ta na mo koy, a ni mera mo gade, i ti a de, kona. An ta hara giri datu. Naam. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. ولولا فضل الله عليكم. Alla fasaŋontaxu ŋa na ɲa gamma fe alaykum, a ku mumininu kamma, wa rahmatuhu, a do Alla hinne, a do Alla nema, lattaba'tumu shaytan, ganna xasu tokkini do shaytane batten ŋa, illa qalila, ganta jama tugunno. Wala Alla hinne ŋa na ɲa gamma fe, a ga barti muminun di haqilun naxa, awa silami timmantun di haqilun naxa, ganna xaɲi tokkini do shaytane batten ŋa, ganta jama tugunno. Wala kembere ken ɲi da munafiqunun kun kita, kembere shaytane do kun kita, kembere ŋa i kun murti, baka gajaŋe ŋa, i ma daga, i da soron ka découragendi. Kembere ŋa, Alla ti, Alla finnen palle, a do Alla fasaŋuntaxu, ganna xasu ni tokkini do shaytane batten ŋa, illa qalila, ganta mumina xalasinto ku bane, kun bane me tokkini a batten ŋa. Waxtin ke, wala ke xadan sunu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا من النار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.